кеткенге ке. Алдарыңызда Ресейдің әнші қызы Алла Пугачева. Зоқсың ғой, иә, отыр осылай айтып берер керек. Кеткен. Бәрекелді, рахмет құрметті қонақтар, керемет айтты. Ал енді келесі ән құрметті қонақтар, керемет ән. Bir karay. Bibigül Tölügenova ning ani. Aldarınızda Bibigül Tölügenova. Keliniz. Bibigül Toksaydaw dep. Ne похож, да? Karagende rahmet ya. Al endi jağğaday tingdap alınız. Turu sol sıyaqta aytasız siz kelin. Al, get. Su şu malas bilis. Bana gel gel. Get. Rahmet ağay. Ta, kim var? Siz ayta alasız o deyim, ya? Ya? Bu kız negizi ana aytatın kız sıyaqtı, ya? Bara geldi, ya? Körek. Esip alayık birinci. Birinci tinde alayık. Bibigül, Bibigül dostum. Bibigül. Bari geldi, al kettik. Bari geldi, kelip kaldı ya, kurmet konaklara. Kerimet ağız, sağ ol, bari geldi, rahmet. Al, kel bağırım. Senin müzikan nanday boladı, tıngda bol. Kettik. Осы тұр осылай кете бересің, ә? Тағы да бір тыңдап ал. Молодец болсы ғой, құрметті қонақтарым. Мінекей бүгінгі Бибігүл Төлегенова. Иә, одан кейін Алла Пугачева. Бұл әншіні білмеймін өзім, бір ойым. Так, кеттік енді. Келесі Витас. Так, Витас, дауысын салу керек. Осылай. Bari geldi, rahmet, dağısı var ha?
Бәрекелді құрметті қонақтар. Ал келесі Сайлаубек, иә? Сайлаубек, дауысын Kimin baba kimin kimini bir betti ma kamını bir betti ma tamını betti mi ne betti ma kimin kimini bir betti Fatun kimin baba kimin Kimin baba kimin kimini bir betti ma kamını bir betti ma tamını betti mi ne betti ma fiyatın sonu fiyat Fatun kimin sanırsın Kimini bebettin o kamana bettin beni bedettin esettin Panımı bettin o bettin esettin o kamana bettin beni Taktın esettin panını bettin beni Maladesi, buna üçün arzab olun kurbet konakları Kerimet salı vardır, al kelesi en sonunda, en son kızın boyu ver Bunu bir sapa çıkar dedim Tıngda bağımızda Kim salıvat koldarız koldarız Кімге берем микрофонда? Так, жаңа Айнур қайтса айна. Кетсеңіз, көрсеңіз. Мен отырамын. Бәресіңіз, бәресіңіз. Рахмет, құрметті қонақтар, енді былай бетейік. Бүгінгі осы бүгінгі үш Алды Пугачева, МС Сайлаубек, одан кейін Витас, еще Бибігүл. Бәрекелді, рахмет, осы үш кісіге сыйлық берейік, қол соғып қошеп етіп қойыңыздар. Так, на выбор қайсысын аласыз? Бәрекелдер, рахмет. Қалған үш қыз үш жерде қалыңыздар. Жоқ жаңа, жоқ, келіңіз, келіңіздер. Тәтелейміз, қарнаса байдейміз ба? Так, Айнұр ханым, сіз келіңіз, содан кейін сіз келіңіз. Жылдамдайық, құрметті қонақтар, жылдамдатайық. Қазір карантин тойды көп сөзге болмайды. Бәрекелдер. Так, сіздің есіміңіз? Айнура. Так, бұдан кейін тағы кім бар? Қыз. Так, енді әріптестер көрдіңіз. Бірақ қастарыңызда үш қыз тұр. Үш красавица. Бәрекелдер. Қайсысын таңдайсыз? Напротив, нормально, фокус нормально. Так, всем вместе. Чего-чего-чего, нет, мы берем на конце? А я молодой. Чего, да, не считай, да, я. Так, хайси. Че, хайси, да, берем на все, берем? На напротив, да, я, да, сама Бирвана. Бирвана, да, я, да, я, да, пара парго, видим, с Бурбет Хонахтар. Кар, өздерім парларың бар тұрыңдар, жылдам да дай, тез кезе. Өзі кім бар, кім таңдар, соң қасындар. Жо-жо-жо, мына жақ тұрсай? Е, ол жерде тұрыңыздар, бәрекелді. Так, сборный командаға бөлі бұл, қандай команда? Қай жердік сіз? Қаланың, даланың атын. Е, сборный команда, шу! Шу, шудың бойында. Так, одан кейін? Қараул. Қараул. Е, сборный команда, шу, қараул. Көкшетау, бәрекелді, дұрыс, Көкшетау, қараул, шу ағайына, бәрекелді, енді мен қазір шу дейм, шу шығатында, ааа, жақсылай белейді, шу хватит дейм, бол успокойтесіз деген орындарыңыз отырасыздарда, бәреке, қараул дейм, қараул шығады, бұмысы Көкшетау дейм, екеуін үшуін бүреуін айтам, бәрекелді, кет, бірінші бастайтын, шу, кет қанке, бейін Bermen durmaydı Sol ömür sert
Rahmet, rahmet, tak, tak. Kelesi meneke bugünkü. Ta karaul. Karaul. Şüphedim bal torsun. Hadi hadi, mama de sirve piyolar. Tak, yine kilisi bir lezginka. Ne? Енді жаңып басы айтамыз, сол жаңып басы кім жаңбай айдады, сол қамадыға сейіліп береміз. Сетіп тыңдап отырайық. Ақ-қапаққа көк-қапақ, көк-қапаққа ақ-қапақ, ақ-қапаққа көк-қапақ, көк-қапаққа ақ-қапақ. Так, бұлай бетейік, жаңыз бас. Ақ-қапаққа көк-қапақ, көк-қапаққа ақ-қапақ, ақ-қапаққа көк-қапақ, көк-қапаққа ақ-қапақ. Соны жылдам айтып өр кеттік, иә? Тыңдап отырық қой. Бәрекелді, сейіліп тыңдап. Так. Жоқ айтайық, кім жақсы айтады сөзге? Жоқ оңай, ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ, ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. Кет. Ақ қақпаққа көк қақпақ. Бақытап көрсетті бәрекелді. Бәрекелді, жігіттер, бершіңдер. Бәрекелді, кет. Ал, енді жігіттер, сәл тырысайық, бәрекелді. Қойылды қамыс еді, намыс өлтіреді дейді, намысқа тырысайық. Тыңдаған тұқ, елі қайталайын ба? Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ, ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. Кеттік, жылдамайда, кеттік. Пақсы ұпан ұнағы. Жоқ айтайын, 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 көкшіда бар. Қанағаттандырмағандықтан ұздан. Мен не деймін, мына домбырам не дейді деймін. Қайталайық та бәрі. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. Бәрекелді, болды, бітті осы. Рахмет, рахмет. Ал, енді құрметті қонақ.